Ako po si Sir James Bragais Calisin, kandidato for City Councilor, number 10. Kumbinsido na nagkandidato na councilor tangani na ang katuyuhan, matauhanan ki pigapod na focus, developmental direction, and responsiveness and wisdom ang legislatura kan Siyudad kan Legazpi. Bilang saro sa essential na component kan development sa aspeto kan pagkabuhay kang tao sa gabos na aspeto sa mga Legazpeño. Ang paglihislar, igwana po kita dyan kay Hararom asin maiwas na eksperyensya bilang dating ilihidong board member in 1992, but in 1993 by law on succession nagikitang acting vice governor, and in 1994 nagikitang acting governor because of the suspension fever. And in 1998, straight to 2007, na ilihir kita bilang Vice Governor giraray kan probinsya kan Albay. Apwera kan sa tuya mga eksperyensya sa legislatura, kita man po haloy na naging profesor sa UST ng Unyan, saro man na broadcaster sa halawig na panahon, sundo sa presenting taon. Ngunyan, ang nagkapira sa satuya mga katuyuhan na si Sinsilyo Junta siguro kung igwa pa kita ki tawanan ki panahon. Igwa kita ki hinanda na legislative agenda, acronym BLEST, B-L-E-S-T. Ang B represents Barangay Research-Based Development Programs, L for Livelihood, Legislative Tracking System, Legislative Research, Training and Development, E for Environment Advocacy, Education, Empowerment of People, and then S for Safety and Security, Social Services, and letter T, ang direction sa turismo dapat integrated sa transportation and telecommunications. Tangani na mas makaingganyar kita ki mga trabaho, mas mapromotaan sa tuyang turismo na saro sa mga kontribuer sa pagpaasenso kan sa tuyang lokal na ekonomiya. Ang sa kuya pong numero 10, numero iyan, biblical number iyan, representing the authority of God and the number of harmony, order, and completeness. Sa bulangan, pigkukurahaw po iyang kan mga Kristo, Lugis! Lugis! So, James Calisin po giraray, kandidato para City Councilor sa Siyudad kan Legazpi. Salamat. Trabaho po ang nahiling na solusyon sa pagtiusin sa rong pamilya. Kung ika po manggana bilang konsihal pagkatapos kan Mayo 9 eleksyon, ano po ang legislative agenda para makatuwang na masolusyonan ang problema ta sa unemployment as in underemployment kan siyudad? Okay, to solve the unemployment problem sa Siyudad kan Legazpi, in aid of legislation, inot nagibuhon ta is bisitahon ta so incentive and investment code na ma-relax ito, maging business friendly ang Siyudad kan Legazpi. Ta kapag ito ang climate kan negosyo is friendly, makaka-attract kita kidakol na investors. And business is an employment generator. Pangdua, paigtingon ta kimarayaan sa tuyang turismo, mas pagayunon ta, maka-attract kidakol na mga turista, saro man iyan sa pigapod na employment attraction. So kaya sabi ko kasubago, sa letter T, tuhugon ta ang turismo, transportasyon, as in telecommunications. Pangtulo, sabi ni tama si Attorney Butch, i-capacitate ang mga tao through skills training with TESDA or with DOST. So igwasin na ki mga skills training na dapat i-abil iyan kan mga Legazpeño, tangani kung ika-skilled, madali ang paglaog mo sa trabaho. Bako sa na itong mga naggraduar sa kolehiyo, kundi itong mga dai nakagraduar sa kolehiyo, ituan atindiranda na magkaigwasinda kipigapod na mga skills. Kung dai makalaog ki trabaho, pwede nindang gibuhon sa saindang pigapod na
sa diring pangnegosyo so sa indang mga skills. Kaya importante, siyempre, duman sa satuyang letter E on education, saro man ito sa mga nagkukontribute. Tangani na kung ikagraduado, mas madali na makalaog ka kitrabaho. Ang mga paraoma tangon yan, gururang ng maray. Di nakitaki mga bagong tubong mga paraoma. Sa sanggunian panglungsod, anong legislasyon ang pwede tang ipasar to encourage young people to go into agriculture or farming? Karabo na kan mga aki magkarapot kidaga. Hello. Again, in aid of legislation, nariparo ta na kaipuhan tang ipasar ini, natawanan ta ki incentives ang mga kahubinesan na ma-encourage sindang magkuanin kursong agrikultura. So paagi nin an incentive is, dapat itong mga aki tanganing mainganyar, gibuhon tang scholar, librian pag-eskwela, basta sinda magkuaki kursong agrikultura. Dahil namamalisyahan ta na pasiring na sinda sa mga kung ano-anong trend ngunyan na dapat ipasabot ta sa inda na ang food sufficiency and food security and sustainability nagdidepende sa agriculture industry. Kung bayaan na inikan sa tuyang mga kahubinesan, sakto itong hapot ni termino ni News Director Edwin, na wara na, nagugururang na, nagarada na sa mga agrikultur na mga siyudadano, dahil na ki nagsasaksid, dahil na ki nagsasalida. Iyo ini ang naisipan tang paagi tanganing mainganyar na igwaki mga successor sa tuyang mga agrikultur lokal, tawanan ki insentibo sa paagi nin scholarship kung sinda magtuka o magkua nin agrikultur na kurso. Controversial ngunyan ang issue sa parakay-kay sa pamitisan kan bukid, ining quarry. So, sa sanggunian pang lungsod, anong utabi na legislasyon ang pwede nindong ipasar tanganing ma-regulate or kung anong aksyon ang pwedeng gibuhon ang pagparakwari nagkausa nin mga landslide, baha, laharklo, etc. etc. Siguro masyadong na-play up sa negatibong aspeto kan kuwari. Nataluban sumaray na aspeto kan kuwari. Primero, kuwari, if you stop kuwari, absolutely, gadan and industry kan construction. Sigurado yan. So, ang kuwari is one of the ways in order to dredge the gullies and the rivers. Kung daita ayan i-dredge, mas peligroso. Kasi maapaw, mahalangkaw sa level kan salog, di ma-overflow. So, tatamaan ngun yan sa mga households. So, dapat, ang gibuhon kan sa tuyang sanggunian is to regulate quarry. Magpasar kita ki ordinansa on regulation of dredging or quarrying. Kasi nga ni, sabi ko, kung ang gusto ninda absoluto na ipundo ang pagkwari, mas peligroso. Marumduman po nindo, kan Vice Governor ako, nagpasar ako ki resolution for free quarry zone. Iyan inapprove kan gobernador, and then sa mga interesadong partido, nag-request pa sindaki another 3 months na extension because kinonsulta ta su DPWH after that certain typhoon, kan Vice Governor ako, ininda kayang i-dredge na kunsinda sana. Sabi ko, gusto nindo na tabangan na kamo kan private sector, ilibrita tanganing tulus-tulus madredge ang river. So nangyari po yan. So, quarrying is a legal means of dredging. Tanganing maakadan na dai mag-apaw ang pyroclastic materials or ining mga aggregates na ini, tamas peligroso kung umapaw iyan diyan sa mga rivers and gullies. Salamat. Ang relokasyon po, minsan, dislokasyon para sa iba, napaparayo lugod sa indang trabaho, eskwela, asin pagbuhay. Kung ikaw po gumana bilang konsihal, ano po ang legislative agenda mo, may kinaraman po sa relokasyon kan mga
informal settlers ta. May duwang issue dyan na dapat may di kita makasimbag duman generalmente dahil may informal settlers sa private lot. May informal settlers sa government property. Kung ang pigiristoryahan ta government property, may simbag kita dyan. Primero, natatakot sinda, tapahaliun sinda kan LGU. Ang local government has no right to eject them. Dahil kung iyan daga na yan is a property either of whatever agency or the national government, only the national government can do that. Kung iyan gustong ang remedyo ta dyan, kung government property yan, arugan PNR, di magpasar kita ki legislative support addressing Congress, kung iyan inalienable, di mapasar kita na kung pwedeng dahil naman sa naan gamiton, itauta na, ipaokupar ta na duman sa on-site na nag-urukupar, and then to convert that into alienable property, only Congress can do that. Ang lokal da pwede. Pero kung private ang kagsadiri, da kitang pwedeng maglihislar para sa inda because it's between the occupant and the private owner. Now, kung pwedeng magsagdon, dumanon ang sanggunian, mao-preser kita, kipig-apod na kung pwedeng siguro kung anong remedyo na bakalon, kan gobyerno lokal, and then pabayadan na garo Bombay style. So pagbayad, da isa na sinda pahalion. Kaya medyo, kontrobersyal, dahil masyadong klarado ang direksyon ta pagsipag dyan, depende kung anong klaseng property ang tinamaan kan mga informal settlers. Saro po sa naging problema digdi mga paniro ta. Kawaran po nin parking space sa Legazpi. Now, kung kamo po mailihir bilang konsihal, ano pong legislative action ang pwede tang magibo para mabawasan kung bako man talagang mapundo matapos ang problema ta sa kawaran ng parking space? Primero, nabanggit ko kasubago to give wisdom and direction na responsive sa pangangaipukan siyudad. Kainut-inuti, we will revisit the traffic code of the city. Dahil basado sa sakuyang pagka-intiende, buda pigliliktura ko ini sa bilog na Pilipinas, nag-violate kan prinsipyo for a valid ordinance. One, an ordinance should not be oppressive, but only regulatory. Digdi sa Legazpi, gabos bawal, pero dai man nakakaturo kung saan mapark. Kung mabawal ka, magturo ka kung saan bako bawal. Kung digdi bawal, hinapot ko sa enforcer, kung bawal digdi, saan pwede magpark. Dai sinda kina ituturo, pipaikot ka na sana. Kung may naituro man at tinaras ako, Ayala Mall, yung mga ngeser sa Ayala Mall, nabako man nantuyo ko sa Ayala Mall. O kaya makalibong. So, iyan ang number one. We will revisit, we will review, we will amend the traffic code of the city of Legazpi. Pangdua, na remedyo, sunodon kan building official, kan city engineer, and building code. Dahil I think 1/4 of the total floor area kan itutugnog na building should be parking. Digdi sa syudad kan Legazpi dakol na negosyo, daing parking lot ang negosyo. So violation kan building code. Ang hapot, natawanan ki building permit. So reviewhon ta giraray, istriktuhan ta ang pag-issue ki building permit na dapat magsunod sa building code. Pangtulo, ang remedyo ta is kung igwadig di sa vicinity ki mga private lots na idle, i-encourage sa sinda na magnegosyo sinda para mientras kunday pagamiton so lote, nagibuhon parking lot maski with fee. Ang Legazpi, disdi pa kayo ito below sea level. Kung baga alangkaw ang dagat, ababa ang syudad. And prone kita pirmi sa mga calamities, kung ano-ano mga calamities. As part of your legislative agenda, para mas maprotirenta ang buhay buda propiedades, kontra digdi sa nangyayaring climate change or whatever, ano po ang proposal lindo na pwedeng gibuo sa sanggunian to ensure na mga tao, buda ang mga propiedad, ligtas sa mga disaster na ini? Ang gibuhon siguro kan Legazpi government with all sectors kan Legazpi
is to sit down and really replan. Iyon na itong pigapod ni Attorney Boots na urban planning. And then kapag kaigwa kita kay urban planning, bisitahon ta itong CLUP, Comprehensive Land Use Plan, and zoning, husband and wife, cause in effect ini. So pighiling ko digdi, baka kung buktot na, o kaya nagsusugod na ngunyan ang sa tuyang CLUP. Because the very basic sa sarong chief executive, kung matukaw ka bago kang mayor is to look into kainut-inuti bisitahon ang comprehensive land use plan. Kung igwa kita mabago kita kan sa tuyang comprehensive land use plan, mapakaray kita ko ang comprehensive land use plan, mabago kita, ma-rezoning kita. Kasi ang zoning ordinance is the basis of issuing business permit. Ngunyan baga sige na sanang taraota ki business permit, pero daay man basado sa zoning ordinance. So urban planning, CLUP, zoning ordinance, and maybe relocation of business center. So naka-centralize kita digdi, gabos kita nakatutok digdi sa below sea level, nakatiwangwang ang dagata duman sa southern barangays na ligtas sa flooding. So mahiwas yan, harayo, long shot, tapos very ambitious, maging controversial pa yan sa kaisipan kan mga tao. Sana imbitaran ko na buksan indaan sa indang kaisipan and really to entertain urban planning in the future kung da i-applicably presented digdi sa sitwasyon kaining sentro kan syudad kan Legazpi. Nagluwas po sa survey kan DepEd na digdi sa tuya, kadakol pa ang mga school dropouts. In other words, OSY. Paano tatabi ini may inganyar, ini mga aki pa na dahil na nakapadagos yung pag-aadal na makabalik sa pag-aadal gararay na nga ni magkaigo sinda ki armas paggamot kan oras sa paghanap ki trabaho tabi. Ay kasabihan baga, nothing in this world happens without a cause. So kung ang nagdadakol ang dropout is an effect, dapat maisihan tango na so kausa tanganing dumang kita maatake kang solusyon. As of now, dahil man ako equip ki rason kung nata nag-dropout sinda, maybe because and roughly is only because of the difficulty of modular na learning. So baka da ininda kaya. Pero duman sa traditional na pre-COVID na mga nag-drop out, kung baga pre-COVID ang bigiristoryahan ta, makondusir mo na kita ki research, ihaputan mo na sa inda, ipasa ta sa DepEd, maaraman ta kung ano ang kausa kan pag-drop out, nata nagdadakol, only then we can mechanize for a solution. So iyan mo na ang gibuhon ta. So as of now, dahil pa kita makatao ki solusyon dyan sa mga nag-drop out, dahil ita man aram kung ano ang dahilan kang kada saro, kung common, kung individual iyan. So kung ano ang pinaka-common na highest duman sa score, duman kita maatake ki solusyon. So for as of now, i-state mo na ito. Dahil na kita matao ki solusyon dyan. Kung sa to, nakigig kan tamaan kita kang COVID-19. May mga nagka-rewurok ang isip. May buminigay hanggang sa ginadan sa buhay niya. Now, sabi ninda, mental health is as important as your physical health. Ano po ang programa nindo para matutukan ini pagka mo po ng gana? May nakaistorya ko so ina mismo kan aki na nag-suicide dyan sa Puro. Personal kong nakaistorya so ina. Ngunyan, ang sabi kang ina, dahil da ito sa kadipisilan sa module, kadipisilan sa signal, nagwarang ki-signal, dahil nakasubmit, siguro naturete so isip dahil sa posibleng kastigo kan teacher. So ang dapat na gibon siguro ka ini, kasi kung tutuuson, kung ang pigiristoryahan ta, itong mga mental health kan mga estudyante, dapat pakusugon ang itong counseling guidance in counseling office na dapat igwa kaan gabos bako sa nang saro, kundi i-proportion duman sa number of students na maatindiran kayang guidance counselor ta sinda abreast sinda sa psikolohiya kan mga aki. Nakita bako man kita psychologist na itaan masyado mabasa, although
ka nag-eskwela ako ki filosofiya, kasabay man sa psikolohiya. May cycle iyan and may cycle na kapag luminuwas ang sarong kaisipan kitao sa cycle na ito, minagibo ki another cycle, napapaduman sa TOD, times of depression. Kapag da ito na atindiran, masuicide talaga ang tao, bako sa nangaki. So, ang importante, mapasar kita, makipagkonsulta, pasaranta ki legislation, na dapat pakusugon ang guidance counseling office, irregular, tapos dagdagang ki manpower, proportionate to the number of students in a certain school. May kasabihan, experience is the best teacher. Bilang sarong teacher, sarong professor, manakakatabang talaga ang experience sa mga directions and plans. Ngunyan, knowledge, wisdom, or expertise is the best weapon sa pakipaglaban. So sa bilang sarong magiging legislador, so igwa kitang expertise na dyan. Kaya ready kita. Kung nata ang hapot, kung nata dapat ako an iboto, dahil nga ni duman po sa pigsabitang experience, knowledge, and expertise, na daig ka mo ipapasubo, talagang sigurado na ang satuyang paglihislar, magkakaigwa kipigapod na direction, focus, as in wisdom, developmental directions, and responsiveness. Ngunyan, ini pong manungod sa mga paglihislar na ini, nakasiguro ka mo na sa kuya, matao kita, inganyaron ko ang pag-iriba ko, pati si Mayor Pido Garbin, paggaranami, na tumukaw tulos, is-set up ta ang vision and mission kan Bagong Legazpi. So yaon sa muya, yaon sa kuya, an expertise in setting up vision, ta ipigli-lecture ko yan, ipigti-training ko yan sa gabos na mga LGU's participants na pigti-training ta all over the country through Local Government Academy of the Philippines. So, with Bagong Legazpi Team APG, maset po kita ki new horizons, new directions, new vision through a very reasonable and reliable, realizable mission kan Siyudad kan Legazpi. Salamat po.